Tenang, Gék. Tenang, Ibu. Ibu, tenang, tiang mau vaksin nih. Aduh, sungguh luar biasa ini. Om Swastiastu. Yang semangat Ida Dané sareng sami riki, pih monin téh pejegég-jegégné. Om Swastiastu. Nah, bang kéné malah sungguh luar biasa. Wih, angob, titiang uling di telun, titiang riki temaruh mah ngigel. Aduh, berpikir tiang mai lo. Oré tiang ké mau ayah tu, mau ayah Lombok nak bareng ajak tiang tu. Itu di Gianyar, "Wir, Wir, nyak ngang ngigel ke Lombok," kata. Tuh, berpikir buat tiang. Nyanan kena gempa. Tapi ten punapi Ida Dané sampun selamet. Syukur niki nunas ica majeng ring Ratu Ida Dané, Sang Hyang Widi Wasa niki. Menék betiang tes di kapal, macet 2 jam. 2 jam, jam 2, tiang uling jam 10 di Gianyar, jam 2 bareng idang menék kapal. Tumén tiang luas ke Lombok menék kapal, di dagang, di kapal, wah, aduh, nak dagang dus, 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 dus. Berpikir betiang itu, nyanan kerbungkus ibu nih, gitu. Dong dus abono tempat tidur lah. Iya, Pak, lurus, Pak. Iya. Lurus, lurus. Bin hanya di kapal kan ada dagang utah. Idah-idah tiang sing taén nepuk dagang utah. Utah, utah, utah. Utah, utah, utah. Berpikir tiang, dia utah ada apa? Adéng-adéng kuping ini ngajak dagang taku lah. Aduh, tapi sungguh luar biasa ya Ratu Ida Dané sareng sami dikira. Pamekasnya beri doa dulu, beri tepuk tangan buat mempelai berdua. Wih, sungguh luar biasa. Dumadak ten wénten gempa malih niki. Pang ten liu titiang nyatua, titiang memperkenalkan diri dumun. Wastan titiang I Kuir, mula bebeki tiang ngelah rerama. Masa bagus kéné wan adan nika. Tapi ten punapi Ida Rama ngaé doa, ngaé adan nika nak pinaka doa. Yén malu-malu nak aluh nak ngaé adan. Lekad panak di rumah sakit, ada montor lewat, I Bémo adan. Nyakit nang basang, kadang panak ada ulungan nyu, I Glebet adan. Tapi ten punapi, yén ampun Ida Dané kayun bersatu sakadi mangkin niki ring jagat Lombok, tepuk tangan buat Ida Dané sareng sami niki, loh. Pang sing liu tiang nyatua, tiang lah nyambut témér, Mir. Yo nyaman. Oke, coy. Wih. Nih, lurus, Bu, lurus. Artiné stop magamel, roko nyet pada nakati. Yén ada. Yén wénten. Yén sing ada. Meli. Meli apa maksud? Meli kasan. Wah. Yén sing maan meli. Meli dit. Yén sing maan meli. Ah. Ibu-ibu, ah. Orang ci cara ibu-ibu jegég. Nih, mit, aduh, konten rak. Ibu-ibu konten cara kijang pantat. Dong ibu-ibu bodéné cara kijang pantat. Nawang ci kijang pantat. Apa arti kijang pantat? Kijang pantat artiné kaki panjang kit ngeter. Bungut. Colek lo dong ibu-ibu no. Oh, adi baru ada foto cara Grand Max. Dong ibu tu ada makacau tu cara Grand Max. Ah. Apa arti Grand Max? Body Grand nyanyi lemek. Wih, né bener. Dong né ané simalu né lo. Calon kijang kapsul. Kijang kapsul apa tuh? Kaki panjang, jit busul. Lén kurenan ci jumah ratu. Cara palinggihan Betara Wisnu di samping bungut paon né. Yén ci maan ngenarang kurenan timpal kanti marérén mau mantep. Engkén kurenan cat cara palinggihan Betara Wisnu. Tawang ci palinggihan Betara Wisnu di samping paon tuh. Apa tuh? Cara galon. Pajaran ter. Ijo laku kuir. Ijo laku ratu. Bungut ci. Lén bodin kurenan cang. Oh, kurenan ci lo. Bodin kurenan cang, cara wang ci. Cara apa? Cara paralon. Oh, kurenan ci cara paralon. Paralon. Apa artinya? Paras cantik bodi cara galon. Eh, bungut ci yén bang ajuh sanggah kemulan nyén kurenan ajuh. Ibu, waktu bajang, waktu lahir kan ibunya pasti ngidamang gula. Ibu ini waktu dilahirkan ngidamang gula. Ngidamang waktu dibelingkan tuh ngidamang gula mémén. Adi bisa gitu. Terus terlalu manis. Tapi yang pesing manis-manis. Oh, yang jani adi sing manis, ci kén manis. Bekencing manis, Cang. Oh iya, kencing manis. Bekencing manis nih. Oh, bekencing manis, yang tinggi terlalu manis. Oh. Sakal bisa bila ada manis-manis begitu ngencing ya. Duh, tapi semeton niki ibu, pengantin. Pengantin dan dua mempelai selamat tuh, menempuh hidup baru. Menempuh hidup baru. Ini bahtera rumah tangga. Oh. Tujuan hidup manusia adalah di perkawinan. Oh, ini ada, ini ada. Adané saat yang I Wayan, I Wayan Sudiasa Indrawan, SE. Nawang ci SE. SE ya? Sarjana ekonomi. Ci né di bank magaé né. Ah, né di bank ané muani magaé. Di bank? Oh, bank ané anu pipis. Oh, ci kan di bank masih. Di bank sih. Bank apa ci? Bangsat. Oh, ci bank. Yang di bank jadi yang pegawai LPD ya. LPD. Ané di désa-désa LPD, Lembaga Perkreditan Desa. Tapi niki oh di bank niki. Bangsat. Tuh ané ibu, ané dang, ané seorang dosen. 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 Wih, luar biasa. Ini Madé Sulastri MPD. MPD. MPD tuh, Bu, MPD, MPD. Yang P anu masih apa ci? SAG. Tuh ci SAG. I Nyoman Tirto SAG. SAG. Sarjana alam gaib. Cang nak. Tapi SAG maksudnya. Cang nak sing SAG. Tapi yang laki anu koné Sukra Paing, ané istri Niskala Paing, tapi mindan yang laki agak mengalah gitu karena yang istri itu biar yang lebih unggul. Tapi harus yang laki itu adalah apa nama, ketua rumah tangga itu. Kepala rumah tangga. Kepala rumah tangga. Akar jani bo ané madan nganten. Nganten. Uning ané madan nganten, nganten artinya Nganten itu sing ada lén ngantening sifat, sifat manusia. Sifatané truna, ané ugal-ugalan, ané demen minum, ugal truna, jani gantining aji ané betua, tua, tu ngaran tutur, oh ngaran aksara, tuturing panganuting aksara. Wénten malih ugal-ugalan, kénten sebenarnya nganten. Nah, coba yang di bahasa Bali, yang apa terus ke bahasa Indonesia, ada madan ané berumah tangga. Berumah tangga. Rumah adalah tempat untuk kita berteduh, tempat untuk kita berlindung, tangga pinaka tempat untuk kita naik dan turun. Ritatkala iraga berumah tangga, pasti ada ané madan menik, ada ané madan turun. Baik ané madan masalah, walaupun perekonomian itu harus kita pecahkan bersama-sama. Sangkal hidup ada anak dua, bhinneda jelé kelawan melah, peteng kelawaning lemah. Sangkal malah kali ini cang uli lo cang bebel ke Ibu Suciari itu. Baik, Pak Suciari, Pak. Tuh ibu tuh, pi, kenyem nih, pi. Tuh, mana cang, kenyem nih. Masa lalu cang tuh. Oh, masih ci. Das gedong cang ajak Sugino. Cang nyuang bok, ci nyuang adit. Wah, tuh bapaknya boleh, nak. Sorry ke Pak, Pak, memori cang waktu ragané bajang, ampun, Pak. Masa lalu surat, tahun 80 sekian surat, sing udah zaman jadi Facebook, Facebook, Facebook tuh. Surat. Oh, Poé, lagu tulisné di blok otot. Eh, blok otot. Apa tuh? Poklot. Bungut ci blok otot langsung. Ci kadén ci kan. Bang, bapak ini kesah gisi udah gitu. Bapak mara tuun cang beli motor, Wir. Eh, kan apa tuh? Oh, sampaikan ring nyama-nyama, ring ida dané né, ring semeton né. Nah, bapak itu nak, wih, wih, dadi pengurus banjar ini. Dadi pengurus, pemimpin. Iya, pemimpin, kadén ci aluh dadi pemimpin. Wih, dadi pemimpin. Yén dadi pemimpin, ci harus ngelah kriteria 3O. 3O. Iya. Oh, pertama harus ngelah otak, wawasan intelektual yang harus paling sing tamatan SD. Harus ngelah wawasan. Oh, kedua? Oh, kedua adalah otot. Otot? Otot nyama daya kanti masa ci harus harus ngelah otot, harus ngelah masa. Oh, ketiga? Ongkos. Ongkos. Ongkos sama dengan duit. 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 Oh. D. Doa. U. Usaha. I. Iman. T. Dan takwa. Berkat doa, usaha, iman, dan takwa, sukses kepemimpinan bumi. Yén sing ci ngelah 3O itu, apa? Jangan O ben besik. Apa tuh? Oyong banjir. Ci ja kadén aluh dadi pemimpin. Ini surat cinta dari Mbok Suciari. Buat beli témér. Nah, ini. Ci main-main, ci. Da gugu, Pak, da gugu, da, Pak. Né mara bapak perlu dipirengang ida dané sareng sami. Surat pedagangan banten, bahan-bahan banten ané katur ring Betara dini loh. Oh. Beli témér, bagus goban beliné, waluya. Kucit, bébék, guluk, belang bungkem. Surat pedagangan banten, Bapak. Surat cinta buat beli témér dari Mbok Suciari. Manis kenyem beliné secara lunak, kecuali seru. Surat pedagangan banten. Surat cinta buat beli témér dari Mbok Suciari. Tegeh bodén beliné sakadi talenan, ding, jelepung, katik, saté. Surat pedagangan banten tepat sekali. Surat cinta buat beli témér. Beli témér lemuh pejalan beliné sakadi lindung, jubel, kakul. Surat pedagangan banten. Kamu apa sih surat cinta? Kamu kéngkén maksud ci? Padahal kan cinta pertama. Rencana bapak yang mah. Kucit kuda nampah kucit. 12. Saté orang sedeng jumah cangé aja kurang. Dini didian saté modal kéngkén sing lelan bungut. Tapi niki yang pesan dari yang dok mempelai berdua nanti berumah tangga nih. Niki perlu diingat, niki cara merawat bayi nanti akan membuat bayi, nggih. Mari kita bikin bayi yang lebih membuat. Cara merawat bayi, membawa apa dulu? Ini artinya, artinya cara merawat bayi. Cara merawat bayi. Yén iraga nganten nak memberi peluang terhadap leluhur iraga untuk memperbaiki karma yang berikutnya. Kalau perlu raga ngelah keturunan. Ya. Nah, kalau yang doa harus punya anak itu memperbaiki keturunan. Cek yang dadi pang jaga roras ngelah panak. Anu, no teng KB, yang cara KB raga, Wayan, Madé, Nyoman, Ketut, harus ada biasa. Nih, niki tip dari tiang, cara merawat bayi nanti mindahan pasti kan ngelah bayi niki harus punya bayi, nggih. Tapi mana ampun 9 tahun niki, wah, 9 tahun, 9 tahun nganten. Dengan goncangan berbagai, dengan berpisah dari nah itu dah bentuk. Yang idah-idah berpisah 9 tahun nih nak mesatya. Ini adalah karma. Iya, tepuk tangan buat mempelai berdua yang nah, sungguh luar biasa. Awalnya kawan ci. Engkén tuh. Tuh, anu lu. Engkén tuh. Melajah si anu muani yo. Oh, melajah. Iya. Melajah. Melajah kéné mau mau wirama, mau apa adané? Ane menang juara satu tuh. Juara satu pé mewakili dini Lombok itu. Oh, ulang melajah aja itu. Aja itu saja barang-barang terus melajah. Oh, kadung melajah, melajah itu terus. Oh, mesti. Oke, cara merawat bayi. Mesti apa pangané untuk harus ada tip. Iraga nganten sing ja nyalanang demen dogén, terus iraga nganten harus iraga perhatian. Artinya mulai hidup baru. Pagi-pagi sekali baru bangun, gaénang orang tua kopi, itu harus itu. Bikin orang tua kopi, begitu memasak paling tidak. Ah, ini tip nih buat ibu, cara memasak capcay harus bisa memasak. Harus bisa memasak. Iya, paling sing capcay. Ini cara merawat bayi. Ya. Pagi-pagi sekali bayi dibangunkan dan dipotong-potong, lalu dimasukkan ke dalam kulkas. Cara memasak capcay. Pertama. Pertama. Cara merawat bayi. Sehabis bayi dimandiin, bayi dipupur dengan kecap, saus, dan marica bubuk. Cara memasak capcay. Cara merawat bayi. Bayi sehat dikasih ASI dan wortel, kol, sayur hijau. Tapi bayi baru itu di. Mana cara memasak? Oh, cara merawat bayi. Biar bayi kuat, bayi juga diberi susu sama dibejek-bejek, lalu digoreng dengan minyak panas. Oh. Itu ke kampung. Aduh. Woi, woi. Upah gedé nih, Bang Hadiah. Ayo, Bang Hadiah, Gus. Mana yang nyak maju ke depan, Bang Hadiah, kan Bapak mempelai dan Ibu kedua. Maju, maju, maju. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Ayo, Dek. Ayo, ayo. Mana Bang Hadiah? Wes. Bukan masuk, Ben Ani. Ayo, berdua, berdua, berdua. Ayo, berdua. Asik banget. Jangan ajak lu niki ampun, anu niki lo main jak ngayah lo, pih kelep nih di anu di ibu ratu, pih makin nyok aja. Cicak makan enak, cek makin nyok. Ibu ni baby kamu nare. Oh. Bukan nare. Ketian nare. Kalau ngambil jedor, jedor, kopi, kopi, nggih, kopi yang penting. Oke, kita mana zaman ini, apa main duduk? Cang berpikir, adi ada artis main mabalih. Kan ken. Mentu. Oh. Adi cara Ayu Ting Ting mabalih. Oh, Kadek Ayu. Oh, Ci, boleh Ci dadi anu, Ci. Ya, Sarul Khan dah. Monyet. Sarul Khan. Sarul Khan. Oh, ada uli iya. Bungut, Ci. Wih, dia nemone deh jegeg nih. Iya, nemone jegeg nih, cang rakuran engko kene nyakan sing kebancang. Pas tang sing lah. Yang orang nyakan. Ayo, mako memang jegeg. Boknya meri bonek. Wih, bangkiang nih cekek. Jet ning. So pasti tengah nih. Kene. Kepeng-kepeng. Cicak magenep, iya nemone to Aji Warna, Aji seragam onyang nganggon kostum. Kostum. Oh, iya. Itu ramelana no payadnya, tapi wastane yadnya. Oh, yadnya berdasar bantet lu. Yo, jonyo. Yo, jonyo. Yo, ngarane patut. Yo, ngarane patut. Jo, ngarane pisaja. Jo, ngarane pisaja. Yo, ngarane suci. Suci. Yen iraga berdasar, yadnya berdasar suci dan tulus ikhlas tanpa pamrih. Jauh lumban aji. Sakali raga mayadnya tan perlu gede-gede, yang penting tulus, suci, dan ikhlas, itu yang diterima oleh Ida Sang Hyang Widi. Baik, baik, kayak misi. Siap ya, Ibu. Gempa paling. Mulut ci gempa. Apa ganti gempa juga sana? Bukan, ci kan ngelah doang. Kan bukan gempa, tepas yang di kamar mandi. Kamar mandi, ci. Pas kamar mandi, cang dong ngelalung, Pak, mesti kasih. Nah, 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 nah. Melalung, cang. Melalung. Pojok, pojok, pojok. Pesu, cang, itu. Melalung, ci. Pidok, pidok. Kurang cang méméh 200, 200. Cang melalung, no. Begitu, cang melalung. Cang aja. 200, 200, gedé anu beli. Saya ke 200 lino. Cang melalung, kan, tuh. Jek mau genep. Yén nak mayadnya, yén cara jani tulis deh banten lén cara jumah. Jumah. Nah, di sini di lomba kebanggaan ekonomi maju. Ekonomi maju. Apa min, Agus ni berpegawai bank. Oh. Ibu ni apa mapan. Wih, banten ni tepuk jam dulang ni mau prado. Dulang mau prado. Wanci ni kok mau prado. Oh. Dulang misi apel Sunkist. Larutan kaki tiga yang ada badaknya lagi. Teh pucuk daun, oh. Oreo, Yakult. Begitu tuh, Sob. Ini kerauh tas Ida Betara. Oh. Atur Yakult. Si Ida Betara. Sayami no dua. Ulian Yakult ekonomi maju, lén ajak ekonomi jumah. Onya ekonomi rendah. Rendah. Yén rendah. Ayo bicara lugas niki no. Onya atur-aturan ke pura, pura nanti biasa rohani. Sepet, sepet, sepet. Salak sepet. Sodong mata. Betul. Orang apa banten ke pura, ke pura. Komplain Ida Betara. Ada kita di. Ada ada sepet-sepet. Ada kata sepet-sepet. Ida Betara mencret. Betara kayak lagi. Apa lagi Betara? Betara apa? Betara tepuk. Tidak naik-naik. Seakan-akan mungkin yang penting lagu tulus ikhlas. Sing ngidang banten aji wanci. Aji boko orang. Sing ngidang aji boko orang, aji canang petik sari begitu. Aji canang petik sari sing ngidang. Wah, ke pura buangen sampun dados karena agama Hindu adalah agama yang fleksibel. Ini ada nyamon ini lah. Lo, main lo. Lo. Lo, lo ni ya. Ini bekelok apa? Sinah nak lo. Nanti niki apa vaksin niki? Aman, aman, niki aman. Niki lewat tiang nyemak, niki lewat tiang angin kati Bangli niki nyemak. Niki ampun. Mana anu niki, wéh, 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 lang, niki lang. Wéh. Ati nak, nah, wéh, wéh, wéh. Bang bungut, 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 wéh. Bu, bu, bu. Bu, bu. Lang. Ah. Tapi kan terus rasanya becik. Iki kan, tapi makin darah kan uling. Jadi korban. Tuh, masih melawan, masih. Dah sini kan terus gini dah. Ayo, ayo. Rino, Rino. Ibu kan, Ibu. Aduh, apa orang? Ani wangi. Aduh, tadi takon yo. Agama. Umur 9 tahun udah ngarang. Oh. Ajak sang molas tiban. Jam tuh. Tak boleh ngebeling, nggak mau jodoh, Cang. Mesti beling, ah. Oh. Jodoh ajak mémé. Yo kan kecantol kan. Mau pun sawa dharma gita. Bukan sawa dharma gita kecantol. Oh, kecantol. Kan nih. Cang, nak kena luluh moyong kalau cuma beli kar ngurukang. Beli kar ngurukang. Kar ngurukang. Ngurukang. Sawa dharma gita. Cewek apa cowok? Dok, cewek apa cowok? Cewek. Kita apa cewek? Bagi, nah, terus kita? Kecantol yo. Kecantol. Wih, rintangan. Berbagai rintangan. Benar. Terus? Tawang rintangan itu. Rintangannya? Wih, berkali-kali. Kamu main? Ping kemo. Ping ke romo. Kuliku. Hao. Tuh, Bu. Itu. Bilang di. No nadab. Hah? No nadab. Udah bang, apa itu? Tuh, pinjam ada apa? No, mantan kita ada pinjam keladi. Ada. Boleh cang sing kengken. Ada. Terima dengan lapang dada. Ini mantan jodoh. Kuala yang tadi ban ngidis nih gitu. Oh. Banyak langgong. Langgong tuh tunas icang, bang. Bang adik dari wekasan. Gitu. Kuranan. Main mekuranan apa nih? Artinya mekuranan nih. Benar. Mekuranan. Mekuranan. Artinya? Mejangkepan. Mejangkepan. Artinya? Uguk-ugukan. Mekuranan, mekurna. Mekuranan apa yang aneh madan pianak? Pianak. Nawang pianak. Pianak. Nawang pianak. Jadi bengong. Apa yang Bang gini. Kurang macan dong. Ané madan pianak. Ané madan pianak nama? Pianak apa tuh? Pianak. Pianak. Piakan pananak. Piakan pananak. Ao. Itu ané madan pianak. Tuh, ané madan cening. Cening. Pianak ada cening nih. Cening. Nawang cening. Cening. Ulian miakang pananak, metu madan ané enceh. Terjiji. Deh. Jangan ajak lu jodoh, no. Betul, Ayu Ting Ting, jangan Ayu masih. Ayo, nyeni. Ajak cang jodoh, no. Ting. Bih, jadi jodohnya. Nyak, pakai dia di nomor. Pakai dia. Nyak, cang ini yang tanah. Sing ida sentana. Nyak, sing ada sentana. Bu Suci, Suci Ari sing ida sentana. Sing ida. Nyak. Sama yang ngatani yuk, ambil yuk. Sing, baru sing itu juga. Itu dah tuh. Resepsi itu. Dibuka, aduh, jangan ada dua. Jangan ada dua, kira. Baju coklat, baju abu sih. Min lo dan, lo, lo. Oh, ini ada lo. Lo bangkung di. Ini ada lo bangkung. Kayak apa nih? Kengken? Dong main ke selat pas. Dong so traktor. Dong mau kayak di. Méméh 500. Anu, batesné anu kéné to. Lengok, Ji. Engké to. Kan pecah pinggir. Mendung. Salah. Ini bates gembira, gembira. Engké to. Ini satu pengikut sing PKB ke Bali. Tuh, makanya boleh bukan ini dua lima. Ini kok bakal kena tujuan lagu ngikut ini. Engké to. Nomor dua. Nomor dua, melestarikan budaya. Ada nomor telu. Engké to. Benar, orang. Banyak, banyak. Sekalian, sekalian, tambah, tambah. Iya, kok ini pasti kerauhan. Yén kok kéné jegég harus nawang awak estetika, keindahan. Banyak Brahma ya, Deng, ah. Lek ati saka gong tahun 2001 mewakili gong kebyar. Yén kita mau. Makan dulu. Banyak Brahma, banyak Brahma. Mangkin dumun, mangkin. Dan banyak Brahma sami ning. Palingan tiang. Gong dua kok bisa. Oh, luar biasa. Oleh, oleh. Pangsekan. Pangsekan. Oleh, oleh, Pak. Engké nih. Engké nih. Pas keras. Ampun, nang bos pecat. Oh, lembek, lembek. Padang berarti. Nah. Dong, ner, nor, na, no, ne, ne. Nero, nero, reng. Begitu. Begitu. Mas Adeng. Ampun, nang bos pecat. Ampun, nang bos Adeng. Oh, ya. Sing ada oleh pejabat plastik gitu. Ampun, nang bos pecat. Ampun, nang bos Adeng. Tengah-tengah bener. Nak pusing ngapal niki plek ino, Pak, nggih kok ini. Nah, tengah-tengah ya, tengah-tengah. Nah. Oh, kan dong, kan dong. Oh, mana bos itu halus nih. Teknik pukulan pas, gambaran. Tuh, gambaran oleh. Dong igal nih. Dia lagi igal. Bunyi dong igal, kan orang magambal. Orang igal. Ai. Kan orang magambal oleh, oleh. Apa dong malah oleh? Dong igal nih. Hah? Igal nih sing bisa. Bungut nih. Sing kan anu kan yo. Oh, bisa aja di oleh kan. Oh, dong ini. Oh, sing igal. Ai. Ya, dong, ya, belum ada yang nyakit. Tadi pergaulan nah. Tadi pergaulan nah. Apa? Joget nah. Joget. Joget. Ada nak ngibing? Ada. Ya, ayo. Pokoknya yén nyak ngibing malah orino. Man hadiah menginap satu hari satu malam. Gratis. Gratis. Iya dong, iya dong. Di Merajapati. Ayo, joget, joget. Jaipong, jaipong. Gitu ya. Muspa. Muspa. Kan joget, joget, joget. Nak bermuspa. Artinya anu nih baru sponsor yang kerja. Minyak lanjut kan. Nih. Muspa. Muspa. Anak seduh malu nang aji kopi lagi no. Pengobrol nang bunga. Dua seduh di kopi. Aji apa? Kulit tang badang. Oke, Puspa dumun. Jagi Muspa, sawantah sampun ngagem sekar, adi ayat jagi Muspa mangkin. Ané mangkin rarisang moyong. Kémanten sareng kalih. Om Anangga Kartini Patni Puspa Sumambini Karti Samudana Wati Pati Madani Madani Pati. Om Ahung Sa, Om Ahung Sa, Om Gandrung Sata, Om Amar, Om Sané mangkin sareng sami panugrahan kuangan nyutoki sekar. Om Anugraha Manoharam Dewa Data Nugraha Yardana Sarwa Pujana Nama Sarwa Nugraha Yadmi Katam Mula Tidung Lakmi Kriti Ayu Ayu Nama Nama Om Ring Anugraha Paramang Desi Nama Nama Om Mandesi Paramang Pindam Mandesi Dewa Musita Sarvesi Rita Nama Sarwa Dewa Nyuntat muspa puyung. Suba ada rasa di hati, pedih. Sekadar Om Ayu Werdi Asro Werdi Werdi Pradnya. Titiang kepupungan, mirip dugas ibi, ada ané kuangan. Batisé majalan, singoné seputar. Dua, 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 dua. Hah? Orang Jawa lo majalan. Cuma kacau. Jeburan sing bisa minum, naik sing kéngkén. Pekaruan makan di kén. Pondok, ya kumpul aja di maro mana jebok itu laut. Dua, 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 dua. Dua adalah nyawa. Rasa ada kuangan. Dua, dua, dua. Yén minum dua dadi. Sing dadi bas liu. Yén gratis dadi. Ora. Dong mara jeg minum tau. Happy terus bahagia. Ibu sing ngana gitu. Ini Pak, mau BH baju atau BH barak? Yén BH, mau BH barak. Yén mau BH barak, pemberani. Boleh. Yén mau BH kuning. Hati-hati. Hati kalem. Nak luluh kalem, pasti BH-né selem. Yén mau BH ngisi bintik-bintik to. Nak males, ané nak luh. Oh. Sing mau BH, oh, ceplai bang raga. Adi gitu? Nak butuh. Ngoyong keintip ini aja. Lun dini ngoyong nginep. Bareng sama sana aja ayu. Ah, masa? Yé nang takon nih. Sombong kan sing nyacal. Bareng mas bos. Mas ada. Ai, sama saya melali. Oh, main. Boleh, ayo, ayo, ayo. Oh, mas. Lu masih. Ngerti langsung. Nah, ini. Ijo pada laku. Nya sakit sing ada dini. Uga silih kok. Tapi Ayo, Pak Dut. Yen pengen ngibing, nanti ke Bali. Jodoh Bapak, jodoh. Pak, joget, Pak. Ayo, gamelan. Ini udah tepuk tangannya. Wih, luar biasa. Menang dumun. Menang dumun. Luar biasa. Niki wau terus anu seniman terkenal. Hah? Kalau seniman. Cang sing dua tungkal. Pas cang kar ngagem betul si Dori. Duh. Ada nak apa mau? Bapak ini ramuannya bukan main ya, Pak, nih. Aduh, tuh kumisnya. Pengen dong, kumis tipis, tipis. Yang tuh nang ngobrol ke telun di bulan-bulan. Nih, semua Pak. Kadang luar biasa. Suksma. Tuh ibu nih. Ibu nih. Oh, masa? Ibu nih tuh. Jadi, Pak. Oh, besan. Oh, untung besan. Sekarang bayu, eh. Wih, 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 wih. Saluk, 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 saluk. Lah, hati, wih. Wih, kita nih, kita. Apa? Cek. Apa, Cek? Cek. Apa, Cek? Nyi, Cek, kencang. Oh, cang, ada cang, ya, kuluk tuh. Saluk, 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 aduh. Lek ati. Awake mai harus nawang kostum. Nah, iya kostum. Metu. Tombol kelas tuh kene nih. Nah, fashion yen ke kene harus tahu dengan fashion, ada fashion. Payan, payan. Payan. Nah, yen ke pang gedé, pang gedé. Intaran. Sing don intaran. Apa? Don blimbing ke, nang belum betok. Bungutne mancung. Sing mancung. Angke dong. Lantang. Dong bungut tuh. Oke. Tuh. Bungut. Dong cal kadeng cang pengekeh nyu. Oh. Tolak batu gigi pesu. Oke. Tuh. Wah. Yen gigi cang man nyegut ketelun sing teng-teng. Ya, saluk. Oke, kene cara nyaluk, lemah lengah, Nyai. Sep. Ah. Walu nateng di roh. Kadang cang raksasa. Cara ini dia nih. Apa orang kalau udah mah? Cang cewek rayu nih, rayu penting rayu. Masa ayu penting ya? Ayu penting ya di rumah kita. Oke, ayu penting. Nyi ayu tong tong. Ayo, ayu penting berarti kan. Hai, hai cewek. Hai cowok. Bapakmu, bapakmu pedagang bangunan ya? Bapak kamu mati. Kok tahu, kok tahu? Aneh, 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 aneh. Kok tahu? Kok tahu? Hai cewek, bapakmu dagang toko bangunan ya? Kok tahu? Habis bungutmu cara kloset. Sing kedo nak. Hai cewek. Hai cowok. Tahu nggak bedanya cecek dengan gek? Cecek dengan saya? Ya. Sungguh aku tak tahu. Kalau cecek, kalau cecek menempel di dinding. Menempel di dinding. Kalau gek, dia menempel di hati beli. Kloset bungut je. Harus kedo, kedo, nah. Rayu, Bing. Hai, cowok. Ya. Kok tahu? Kok tahu? Konek, kok konek? Kok tahu? Nah, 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 rayu, rayu. Kok, ya, jangan sini, kan? Rayu, jangan. Hai, cowok. Iya, iya, iya. Siapa ya? Bapakku tukang bangunan ya? Enggak. Saya sate. Kok tahu deh? Oh, kok tahu, kok tahu, kok tahu? Oh, semen bangsa. Dong rayu jelema ke kene, Ken. Ayo, ayo. Ayo cingcing ke rayu cang. Ayo, ayo, ayo. Engken maksudnya. Minggu bulan Cina pun. Halo, halo, halo. Halo. Ah, Mami. Ah, minggu bulan. Oh, kaya, Mami. Apa mesti anu tuh? Ah, ah. Oh, kurang Sugino ngajak main. Oh, di Lombok, Lombok, mana nih? Lombok Barat. Ah. Oh, kunci mobil, eh? Oh, di beten kekal, eh? Hah? Oh, kunci mobil. Oh, nah, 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 ya, ya, ya. Dan muah, nah. Oh, ini cumi. Cumi apa? Cuma miss call. Kan cuma orang nelpon. Kayak gitu. Orang rumah dia haon. Pengen. Pengkeset yang bener. Ayo, ayo, ayo. Ah, lah, kencang. Betul lah. Kemana? Kemana? mana aku mencari? Tuh, Ayu Ting Ting. Nah, tuh kan Ayu Ting Ting. Ini Ayu Tong Tong. Tong apa? Sing ya kéto gendingné. Ayu Tong Tong nih. Ke sini, ke sini, gitu. Di mana, di mana aku mencari? Tuh gending. Ke mana, ke mana aku mencari alamat batu cekgung? Anu tuh janda, janda. Janda. Duet, duet, eh. Duet. Oh, magending. Magending ngibur. Nyén nawang kayang nénénan ada nak ngalih bé mai. Tiang nak hiburan gratis mriki sing perlu berpikir untuk membayar. Yén telepon gratis. Gitu. Ngigel gratis. Di mulihné mara mayah. Patuh ke lemah. Hah? Eh, mangkin yang begini. Penabuh mangkin ada ini. Iki, mari kon suara tiang nak. Enten lo sak kamrangan. Eh, mari kon, ya lu mendingan tiang. Iki tabuhné, ini keras tabuhné, kerja sama kan. Ayo, magending, magending, magending. Magending, magending, si Dek Ulik, Dek Ulik apa nya? Dek Ulik. Angin rusuh. Ayo, Bang. Ayo, siap. Siap. Sekogong, siap. Lagu Dek Ulik. Uduh beli guminé panas ati, sing lemané pedang masuk. Yén masaput besuk meneng depan, menalem jajakin rambut ujung. Apa buin laguné kalah-kalah, yang memilih midahana barang. Suba tawang laguné galak-galak, lo masaré matlan bawa-bawa. Lagu jani bunguté pucuk-pucuk, sadelana bunguté nyidang nyujuk. Tapi beli dini suba siaga, karena kepintaran laguné nyekut. Yén tiang dadi punyan cempaka ané miik. Beli kal dadi dangap-dangapné. Makeber, makeber nyrekep di bangkiang adi. Di bangkiang adi. Yén bener apa pengkeh dah? Yén kéné, yén oger-oger né, yén kéné. Kéné, yén kéné. Ini masih bani orang. Nah, yén né tas, yén né tas. Yén adi dadi punyan canging. Beli kal dadi tukang sensorné. Itu pang gruweng, gruweng, gruweng. Ulang, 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 ulang. Nah, nah, lukis, lukis. Ya, tadi punyan. Nah, nah, nah. Nah, kamu, kamu. Yén tiang dadi punyan cempaka ané miik. Beli kal dadi dangap-dangapné. Makeber nyrekep di bangkiang adi. Oger, oger, oger. Yén tiang dadi suné serongkeng apang galak. Beli kal dadi tukang kompané. Keceritin ban sepretus. Kéngkén ngopo beli? Keceritin ban sepretus. Kéngkén ngopo beli? Keceritin ban sepretus. Kéngkén ngopo beli? Keceritin ban sepretus. Kéngkén ngopo? Keceritin ban sepretus. Kéngkén ngopo? Keceritin ban sepretus. Kenal dong, beli. Tapi main kan macono. Eh, woi. Sing kamu main kan macono. Ci jelema lengeh. Engkén to. Yén ada sepretus tu bang ngredek. Engkén to. Yén ngredek sepretus kompok, ngelencok ngis gasé, engkén. Mabraraan. Carané? Carané yén ada sepretus. Ini yakin doang ngomong. Nah, untuk ndek sepretus, untuk kang pengomponé harus melah. Engkén. Adi. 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 Nah, ini nanti gelah. Ayah Yadi. Adi Ayu. Nang tolih. Yo I Bunga. Kaisep oleh yo I Sari, idung liling. I Tawon, I Kupu-kupu. Makejang isep sari I Bunga. Wah, itu menyebut. Ada kaki tawon. Mentu. Bunga sing ada. Tanggap lah ke gitu. Moyongan malu, Adi. Adi. Aduh, né, sebetulné raga makurenan, carané orang adi mara. Makurenan, makurenan, makurenan. Hidup selunglung sebayantaka kepungkur gas. Bakti kéné rama, tuan tujuan raga. Duaning suba kabanda antuk kalah. Lan jani pamit. Kéné yén Abi. Sang mempelai. Mogi langgeng. Mapan ira, inilah utang ira rama kén pianak. Utang ira rama kén pianak uli di jenik, uli di lekad, lo bulané kanti kayangan masangih, kanti nganten, to utang ira rama kén pianak. Kéto masih utang ira pianak kén ira rama, subakti kén ira rama. Patut kénkén carané raga uli jenik penting-penting. Kanti suba boni gedé asuk kanggo sekolah. Sayang kén ira rama, mindan penting ira rama bakat aniang, bakat mesmes. Pengelah ke depannya, marilah kita sayangi orang tua. Mapan surga adalah di telapak kaki ibu, ibu adalah insan budi utama. Totane raga inu, ada ané madan karma pala. Karma pala. Kénkén dadi ngalakoni raga kén ira rama. Anaké orang ané wekasan anaké raga kata kéto. Mapan subakti raga kén ira rama, to ané bakal bekal kén ira rama mindan. Kéto, mugi jagaté kerta raharja. Jani pang sing liu nang nyatu, né nak perada program acara bin. Nah, pragat nang nén malu. Bakal nemu. Kok ilang anu pacarane konen pragat. Pragat nemu. Ya. Mapejati, mapejati kumasangan mada, wadon, mapejati ada masajang bahwa yang perempuan pindah hatiné mai mame itu di Betara Hyang Guru, pang manjak riki, yén umpama itu apa kastané pasek, mangkin katunas riki menang ring Ratu Pali, pasemeton nang Ratu Pali. Sakala kemu ané mapejati, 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 jati, masajang kemu ke rumah si wanita. Akhirnya pasti liu nang satu. Nah, co, jani, oh. Mogi-mogi rahayu laku karya. Kawiwahan rahayu dan itu. Nah, kalau kéné lo, gamelan angklung di Japuk Pura. Ajene. Kirang langkung titiang nunas geng rena sinau. Iring bénjang pungkur sambung malih, sira uning wénten galah. Telepon manten, jan punapi. Inggih, wantah. Inggih, wantah sineb titiang antuk Parama Santi. Om Santi.